Hello, sob manu bhale ase na? Aji ami etu ami laga comments te etu Asoba Longhoba para etu sukha roti aro etu alu logote khai kena dikhabi koa para ami aji etu dikhabole ase. Ami jua person para ami etu dikhabole hoile bi ami time nathaka para ami etu para nai. Etu Asoba Longhoba ke bi apni ke bi sorry de koi kena etu bi ekta janai di ase. Thik ase, ami etu khabo hoile bi etu nakhwa agote ami prarthana kuri na ami shuru kuribo ne. Khuli dibo ne? Yate ase, etu khan ase, sukha roti ase. Etu khabo. Alu ase. My favorite green chili. Sukha roti tu ena khaile bhal. Olop tan na. Morom pra parile video tu full full sai dibi apni khan. Last one. So, family members, morom pra moi laga channel te aro notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro icon bell dababole napahoribi. Aro please like and share, comment kuri dibi de koina ami etu tak te janai di ase. Aro next time log kuribo, thik ase.